tere jõudu kõik puusõbrad. Näitan teile 2 nulgu. Suured ilusad puud, aga tipud on kuivad. Nukker lugu, et täna koidab nende puude viimane päev. Võtame puu maha, viime ära, fresime kännud aga et miks need puud siis täna sellised välja näevad, on siin, näitan teile pahasid seeni. Nimelt soomusmampel. Alt näeb ta selline välja. Selle soomusmampliga on selline lugu, et asuvad siis peamiselt puu juurekaela peal ehk siis puu ja mulla piiri peal ja siis veel nendel puudel on ka, näitan teile lähemalt siin, sellised kahjustajad okaste peal. Need on siis vildäi, et samuti nõrgestab puud. Et vana puu ja immuunsüsteem muutub järjest nõrgemaks. Aga et nende soomusmamplite juurde tagasi tulles, ma teen selle ühe video veel juurde, kus kui me seda freesima hakkame, ehk siis tegelikult on ta juure mädandaja. Ja kui me muidu kogemustele toetudes tammedel olen näinud, siis tamm ülevalt justkui on enam-vähem ilus roheline, siis freesima hakates mõned aastad tagasi Põlvas hakkasime freesima, freesi hooratas, mingi kõmp kadus maa alla, ehk siis alt oli täielik tühjus. Saab näha nüüd, kui palju siin on need seenepoisid puu juure all kurja teinud. Saame näha, et on igalt poolt ikkagi ümbritsetud ja saab olema huvitav eksperiment, et ehk siis teeme sellise lahkamise õige pea ja hoiame teid kursis. Aga jah, kui märkate just sellised võtan veel uuesti lähemale ka, et kui märkate enda puu juures selliseid seeni, siis juurekaela peal siis on alust arvata, et midagi paha on sees. Aga teen õige pea uue video, kui meil on see puu maha saadud aga olgu, tšau, kohtumiseni.